Խաղաղութիւն, եղբայրներ եւ քոյրեր, այսօրուայ ոսկի համարները կը կարդամ բոլորիս համար։ Նիւթը պիտի ըլլայ. Տէր Յիսուս զանազան նիւթերու վրայով ուղղակիօրէն կը խօսի ժողովուրդին։ Տէրոջը խօսքը օրհնաբեր ըլլայ բոլորիս։ Երբ եկաւ Նազարէթ, ուր ինք մեծցած էր, իր սովորութեանը պէս շաբաթ օրը մտաւ ժողվարանը ու ելաւ որ կարդայ։ Տուին անոր Եսայի մարգարէին գիրքը։ Երբ գիրքը բացաւ, գտաւ այն տեղը, ուր գրուած էր. «Տէրոջը հոգին իմ վրաս է, վասն զի զիս օծեց աղքատներուն աւետարան քարոզելու, զիս ղրկեց կոտրած սիրտ ունեցողները բժշկելու, գերիներուն ազատութիւն եւ կոյրերուն տեսութիւն քարոզելու, հարստահարութիւն կրողները ազատելու, Տէրոջը ընդունելի տարին քարոզելու»։ Աւետարան Ղուկասու 4-րդ գլուխ, 16-էն 19 համարները։ Երբ ցորեկ եղաւ, ելաւ ու գնաց անապատ տեղ մը, եւ ժողովուրդները կը փնտռէին զանիկա։ Եկան անոր քով ու կը ստիպէին, որ ան իրենցմէ չերթայ։ Բայց անիկա ըսաւ անոնց. «Պէտք է ինծի, որ ուրիշ քաղաքներու ալ Աստուծոյ թագաւորութիւնը քարոզեմ, քանզի այս բանին համար ղրկուած եմ»։ Ու Գալիլիայի ժողովարաններուն մէջ կը քարոզէր։ Աւետարան Ղուկասու 4-րդ գլուխ, 43-էն մինչեւ 45 համարները։ Երբ Յովհաննէսին ղրկած մարդիկը գացին, Յիսուս ժողովուրդին ըսաւ. «Յովհաննէսին համար ի՞նչ տեսնելու ելաք անապատին մէջ։ Եղէ՞գ մը հովէն շարժուած, հապա ի՞նչ տեսնելու ելաք։ Փափուկ հանդերձներ հագած մա՞րդ մը։ Ահա անոնք, որ փառաւոր հագուստներով ու փափկութեան մէջ են, թագաւորական պալատներն են։ Հապա ի՞նչ տեսնելու ելաք։ Մարգարէ՞։ Այո, կ'ըսեմ ձեզի, մարգարէէ մըն ալ աւելի։ Վասն զի ասիկա է, որուն համար գրուած է. "Ահա ես իմ դեսպանս կը ղրկեմ քու երեսիդ առջեւէն, որ քու ճամբադ պիտի պատրաստէ քու առջեւէդ"։ Քանզի կ'ըսեմ ձեզի, կիներէն ծնածներուն մէջ Յովհաննէս Մկրտիչէն մեծ մարգարէ չկայ, սակայն Աստուծոյ թագաւորութեանը մէջ ամենէն պզտիկը անկէ մեծ է։ Բոլոր ժողովուրդը ու մաքսաւորները, երբ լսեցին, Աստուած արդարացուցին, որ Յովհաննէսին մկրտութիւնովը մկրտուեցան։ Բայց փարիսեցիները եւ օրինականները իրենց անձին դէմ Աստուծոյ խորհուրդը անարգեցին եւ անկէ չմկրտուեցան։ Աւետարան Ղուկասու 7-րդ գլուխ, 24-էն 30 համարները։ Ինք իր աչքերը դէպի իր աշակերտները վերցուց ու ըսաւ. «Երանի ձեզի աղքատներուդ, վասն զի ձերն է Աստուծոյ թագաւորութիւնը։ Երանի ձեզի, որ հիմա անօթի էք, վասն զի պիտի կշտանաք։ Երանի ձեզի, որ հիմա կու լաք, վասն զի պիտի խնդաք։ Երանի ձեզի, երբ մարդիկ ձեզ ատեն ու երբ ձեզ իրենց ընկերութենէն մերժեն ու նախատեն եւ ձեր վրայով գէշ անուն հանեն, Որդի մարդոյ պատճառով։ Ուրախ եղէք դուք այն օրը ու ցնծացէք, քանզի ձեր վարձքը շատ է երկինքը, վասն զի իրենց հայրերը այդպէս կ'ընէին մարգարէներուն։ Բայց վայ ձեզի հարուստներուդ, վասն զի ձեր մխիթարութիւնը առած էք։ Վայ ձեզի, որ կուշտ էք, վասն զի պիտի անօթենաք։ Վայ ձեզի, որ հիմա կը ծիծաղիք, վասն զի սուգ պիտի ընէք ու լաք։ Վայ ձեզի, երբ մարդիկ ձեր վրայով աղէկ խօսին, վասն զի իրենց հայրերը այդպէս կ'ընէին սուտ մարգարէներուն։ Աւետարան Ղուկասու, 6-րդ գլուխ, 20-րդ համարէն մինչեւ 26-րդ համարը։ Չկայ բարի ծառ մը, որ չար պտուղ բերէ, ոչ ալ չար ծառ մը, որ բարի պտուղ բերէ, վասն զի ամէն ծառ իր պտուղէն կը ճանչցուի։ Քանզի փուշերէն թուզ չեն քաղեր ու մորենիէն խաղող չեն ժողվեր։ Բարի մարդը իր սրտին բարի գանձէն բարութիւն կը բխեցնէ, եւ չար մարդը իր սրտին չար գանձէն չարութիւն կը բխեցնէ, վասն զի բերանը սրտին աւելցուքէն կը խօսի։ Աւետարան Ղուկասու, 6-րդ գլուխ, 43-էն մինչեւ 45-րդ համարը։ Ինչո՞ւ զիս Տէր, Տէր կը կոչէք ու ըսած բաներս չէք կատարեր։ Այն, որ ինծի կու գայ եւ իմ խօսքերս կը լսէ ու զանոնք կը կատարէ, ձեզի ցուցնեմ թէ որու կը նմանի։ Անիկա տուն շինող մարդու մը կը նմանի, որ փորեց ու խորունկցուց ու հիմը վէմի վրայ դրաւ, եւ ջուրերուն յորդած ատենը գետը զարկաւ այն տանը ու չկրցաւ զանիկա շարժել, վասն զի վէմի վրայ հաստատուած էր։ Բայց ան որ իմ խօսքերս կը լսէ ու չի կատարեր, կը նմանի այն մարդուն, որ հողի վրայ առանց հիմի տուն շինեց, որուն զարկաւ գետը եւ շուտ մը փլաւ։ Այն տանը կործանումը մեծ էր։ Աւետարան Ղուկասու, 6-րդ գլուխ, 46-էն 49 համարները։ Բարի եւ օրհնաբեր օրեր մաղթելով, մնացէք խաղաղութեամբ։ Ամէն։